Bék tapeusalah gob ipeubuet salah, kadang salah geutanyoe. Hana tatem peuglah masalah gob. Bék tapeudaleh ureuëng laén, ijak peumurtad syedara geutanyoe, kadang geutanyoe nyang Islam pih han tatem bantu syedara geutanyoe nyang udeb dalam keuadaan meukarat. Watée ureuëng gasien hana soe bantu, nyoe keujadian. Watée ureuëng gasien hana soe bantu, ureuëng susah hana soe seuleusaikan masalah. Lé ureuëng gasien, ureuëng teungoh deuk nyang ban tem bantu, nyan keuh nyan geukira syedara geuh. Nyan han jeuet peugah kon. Lagée keujadian nyang na lam gampông-gampông lawét nyoe di mana-mana. Kiban tapeusalah awak jak jok péng riba lam gampông. Inoe u gampông Geudong Seubutong na awak cok péng riba. Awak cok péng simpan pinjam na. Berarti nyang kheun na mandum. Hai na ya hana, biya-biya. Hana masalah nyang keu nyan lôn nyang keuneuk peugah. Payah tatanyong ilée biu bak ureuëng nyang ka geucok, pakon geucok padahai geuteupeue nyan hareuem. Nyo keuh? Péng bungong nyan hareuem keuh? Meunyoe ureuëng geumudeb ngon péng riba, watée maté han seulamat iman. Péng hana le, kui 500 ribée. Péng hana le, 1 juta. Péng hana le, 2 juta. Tapi nuraka hana yo geuh. Ék nyoe teuma ureuëng cok péng riba nyoe hana yo geuh keu nuraka. Teutap yo geuh syedara meutuwah. Nyan óh watée geuteken surat, geumé KK, geumé KTP, tatanyong bak gobnyan, pane neuwoe tangieng kana péng bak jaroe geuh. Ata kuak cok bak kantô nyan. Ata kulakée bak awaknyan. Man nyan hareuem goe. Nyan kon péng riba, nyan ka han jeuet tacok. Na goe taék beuet, kon han jeuet tateurimong péng nyan. Nyan geukheun lé ureuëng. Geuseuôt lé ureuëng nyang ka jak cok. Lôn teupeue ata nyan hareuem. Meunyoe teupeue hareuem, pakon neucok? Uroe nyoe laju péng nyoe kujak pulang, meunyoe na geulantoe péng laén nyang haleue. Keupeue gobnyan geujak cok péng nyan? I rumoh hana breueh anggô. Aneuëk geudeuk, eungkot ka 3 minggu hana i rumoh. I aneuëk miet até ipajoh bu ilakée eungkot. Ataupun gobnyan keuneuk jak bloe ubat, ka 3 minggu gobnyan sakét. Adakala aneuëk gobnyan ilakée Quran, seudangkan gobnyan hana péng ngon geubloe. Geulakée bak ureuëng jéh han ibi, geulakée bak ureuëng jéh han ijok, geujak bak syedara ma han ibantu, geujak bak syedara yah hana ibantu, keuneulheueh buet. Geupet mata, geutôb até, kon hana yo keu desya, tapi geupeugah teupaksa geujak cok. Nabi padahai ka trang neupeugah dalam atoran agama, "Ayyu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Saboh ap makanan nyang tapajoh jeuet keu darah, hana le jeuet keu darah. "Ayyu lahmin nabata minal haram," ubé ujong jarôm asoe bak tuboh tanyoe jeuet daripada ata nyang hareuem. Adak beurangkaban hebat geutanyoe taibadat, adak beurangkaban hebat geutanyoe tapujoe Allah. Nabi ka lheueh neupeugah, uroe kiamat singoh, "Fannaru aula bih," han geuboh yum lé Allah. Ibadat nyang tanyoe peubuet uroe malam, puasa nyang tanyoe peulaku uroe malam, tapi uroe kiamat teutap tamong nuraka ilée, lheueh tamong lam nuraka barô jeuet teubiet meunyoe na seulamat iman tamong dalam syeuruga. Nyoe ban teungku bahaya péng riba nyan. Man solusi jih pakri? Sigohlom teujadi keuhidupan masyarakat meuikat deungon péng riba, watée ureuëng geuseumeubeuet, gurée-gurée geuseumeubeuet geupeugah, "Péng riba bék neucok, nyan ata nyan hareuem." Meunyoe ureuëng beuhe geuduek bak sagoe meulasah geuteumanyong balek, "Ék nyoe man teungku péng nyan hareuem?" Hai hareuem nyang pat geupeugah lam kitab. Ka jeuet teungku, mulai singoh beungoh hana kucok lé péng nyan. Neupeuleumah siat bak lôn malam nyoe nyang haleue pat. Meunyoe hana bék neuseumeubeuet lé. Kupeubloe droeneuh, nyan meunyoe ureuëng ilham. Carông that droeneuh bak nak peugah nyoe neupeugah jih. Neupike lé droen kamoe nyoe hana meuteupeue nyan hareuem, kon geulawan huköm nunggu. Then brand geuh. Gak nyan listrik singoh beungoh ikoh mi hana péng. Ha ék geuduek lam seupôt, gak nyan ék geuduek aneuk kadang han. Ujong-ujong jih nyang deuh péng nyan, watée baroe jih dipeutamong péng riba u Aceh, meuáh-meuáh syedara meutuwah, han lewat péng riba keunoe u Aceh. Bak peubatasan geupreh lé indatu geutanyoe, kaci peutamong kutak kah han? Kajak peutamong syedara kée lam nuraka. Kareuna ureuëng cok péng riba nyoe meuikat gobnyan ngon ranté nuraka. Meukiban cara tateubiet bak masalah nyan? Na cara teungku. Peue cara? "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Sigohlom masalah nyoe lahé dalam udeb tanyoe, Allah Taala ka lheueh geubri jawaban, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Saling tolong-menolong untuk tabantu saudara geutanyoe nyang leumoh bak geupeuseulamat droe geuh dalam ibadat. Meunyoe tanyoe kuat, silahkan bri bantuan supaya ngat sama-sama mangat taibadat. Peue tahe na eu teulô? Teungoh kupeugah keu droeneuh bék nak beli lô. Hana yo ku ureuëng lô. Sering ku ureuëng. Jadi lawét nyoe lôn hue-hue celeng nyan, lôn pakat ureuëng Aceh untuk taamalkan kembali Al-Quran. Meunyoe ka tuwoe ku peuhormatan, na payah hormat mantong. Teulat ka teulat, nyoe soe nyang peureulée peuhormatan? Ci tunyok jaroe. Kiban Pak Keuchik? Ho neuh. Ka tuwoe ku peuhormatan, kiban ureuëng droe na peureulée hormat dah. Ha, kan trok bék meunoe, that sombong Abiya nyan geujak u gampông tanyoe hana geuhormat geutanyoe cit hanjeuet geuwoe. Nyoe sabab hana jalan. Arti jih, tanyoe malam nyoe inoe ramé-ramé. Alhamdulillah na Bapak Camat sajan geutanyoe. Na Imum Mukim, na Teungku Keuchik, na Sekdes, na Bendahara, na ureuëng tuha gampông, na tuha peuet, na tuha lapan, na keupala duson, na tokoh adat, na tokoh agama, na keutua peumuda, dan mandum geutanyoe nyang sampoe uroe nyoe seutia deungon agama. Pat tateupeue tanyoe seutia deungon agama? Han silap teulom, meusaboh thon pih geutanyoe hana peureunah lewat. Teutap setiap tahun Maulid na tapeugét, berarti tanyoe mantong tapeugah Nabi Muhammad nyan Nabi geutanyoe. Isra Mi'raj mantong tatem peugét, berarti tanyoe taakui, tameuiman Nabi Muhammad na geuhôi lé Allah untuk geujak jok seumbahyang limong watée. Ho geujak Nabi, geujak cok seumbahyang di ateueh peurintah Allah. Hana meu'en-meu'en, Bu. Dari Meukah, Nabi neubeurangkat u Palestin. Dari Palestin, neubuka hijab lé Allah Taala, teumbôs langét tujoh lapéh. Lheueh nyan, trok Nabi geutanyoe pada makam istiwa, neuintat lé malaikat Jibrail 'et pintoe langét keutujoh. Lheueh nyan Jibril neulakée meu'ah, kareuna Jibril hana bisa lé geuintat Rasulullah. Artinya, begitu besarnya perjuangan Nabi Muhammad untuk geujak cok seumbahyang limong watée. Peurintah Allah, "Muhammad, lôn hôi gata keunoe. Hana lôn pujok bak Jibril, tapi lôn jok langsong bak gata supaya bék meulapék. Seumbahyang nyoe peurintah lôn. Lôn jok keu gata, i gata tatreun keudeh, tajok keupada hamba-hamba lôn. Keupada hamba lôn nyang nyoe dimeutuhan ngon lôn, peugah Muhammad iwoe seumayang. Nyang hana seumayang, nyan kon hamba lôn." Peugah bak awaknyan. Meutat-tat geuh Rasulullah, meukhot-khot bahasa geutanyoe, pucat ngon Rasulullah watée neudeungoe lagée nyan nyang neupeugah lé Allah. Ban trok Nabi keunoe bumoe, langsong Nabi ata nyan neupeugah. Kiban cara neusabda lé Rasulullah, hadih nyang tabaca bunoe. Neupeusapat umat lé Nabi, neupeusapat Abu Bakar, Saidina Umar, Saidina Ali, mandum neupakat. Peue teuma neupeugah, "Lôn, beuklam lôn beurangkat." Lheueh neuceurita lé Nabi panjang lebar, dudoe neupeugah, "Allah Taala na neujok hadiah keupada geutanyoe. Neujok hadiah nyoe keu lôn dan neuyue jok meulalui lôn keupada ureuëng droe." Peue? Seumbahyang limong watée. Kiban hi seumbahyang nyan? Neupeugah lé Rasulullah, "Akan lôn peurunoe ureuëng droeneuh lagée Jibril neupeurunoe lôn." Dan nyang peureulée lôn peuingat, hana ancaman nyang leubeh rayeuk bak lôn deungoe keucuali ancaman ureuëng hana seumayang. Meunyoe ureuëng droeneuh neuyakin lôn sibagai Rasul Allah, Allah sibagai Tuhan geutanyoe, lôn deungoe ngon punyueng lôn, lôn deungoe deungon segala keukuatan lôn, nyang bahwa Allah Taala neupeuwajéb seumbahyang nyoe han jeuet tinggai dan hana musyawarah. Meunyoe puasa keu ureuëng sakét jeuet hana geupuasa, na ureuëng brat sakét geuh. Gobnyan han ék geumumèt, beutôi-beutôi sakét, jeuet hana geupuasa, geugantoe deungon fidyah. Tapi meunyoe seumayang, barô pré dua macam. Meunyoe kon maté, pungo. Nyang kayém meunyoe peureulée pré seumayang, pungo-pungo droe jih. Ngat pré. Ataupun cok gaphan jak éh u lampôh jeurat, ngat ikira ureuëng maté. Hana alasan. Sakét mantong wajéb seumayang. Mailong han ék kudang baki, kaduek. Han jeuet kuduek baki, kaéh. Han jeuet kuéh baki, kacrueb. Han jeuet kucrueb baki, kadang ngon ulée. Nyang bék kajak peugah pré seumayang. Han jeuet lôn baca doa lé baki, kabaca ngon até. Han jeuet lôn baca ngon até baki, kakleb-kleb mata. Han tem kleb-kleb lé mata baki, kamèt-mèt aneuk aki. Nyang cara untuk seumbahyang nyoe teutap na. Seuhingga Nabi neukheun, singkat jih tapeugah, "Nyoe uroe nyoe lôn peugét peungumuman bék sipeusalah lôn singoh. Di ateueh keuputosan nyang lôn teurimong bak Allah, deungon segala ancaman nyang langsong neupeugah lé Allah." Peue treuk lé ancaman ureuëng hana seumayang? "Ma salakakum fi saqar, wa lam naku minal musallin," dalam Al-Qur'an. Na saboh golongan manusia uroe kiamat singoh geukubah lé Allah Taala bak saboh teumpat nyang na dalam nuraka. Dubna brok azeub nyang na dalam nuraka nyan, bék ilée tapeugah beurangkasoe Iblih hana tinggai lam nuraka nyan. Na brok akai Iblih. Peue na taseuôt, na syara mai inoe gampông. Na brok akai Iblih. Brok. Ya hana that geujak seuôt malée geuh, nyan ka treb geumeungon. Meuh hana mangat ngon-ngon. Soe Iblih nyoe? Awak peungeut nèk geutanyoe. Man até peungeut? Han. Man pakon cit Nabi Adam roh geupajoh boh khuldi? Nyoe ipeungeut lé Iblih? Kon. Pakon cit até dirayu Nabi Adam pajoh boh khuldi? Karena Iblih dimeusumpah ateueh nama Allah. Iblih dikheun dikeue Nabi Adam, "Wallah, wahai Adam, haza syajarah, syajaratil khuldi. Wakul, makan olehmu. Nyoe bak kayée nyoe nan jih bak kayée khuldi. Lôn leubeh kuturi lam syeuruga bak kayée nyoe. Awai trok lôn Adam dalam syeuruga nyoe, dudoe trok droe keuh. Nyoe ubé na lat batat kayée batée bahasa geutanyoe. Nyoe dalam syeuruga nyoe lôn ka abéh kutupat lungkiek-lungkiek jih mandum. Dan ka abéh lôn tuoh peue treuk na nyang na dalam syeuruga. Dan nyoe bak kayée nyoe, hai Adam, kon bak kayée pura-pura. Nyoe bak kayée nyoe nyang lôn teupeue nan nih bak kayée khuldi. Nyang boh nan kayée khuldi kon Allah, Iblih." Neutanyong lé Nabi Adam, "Man ié nyoe takah peugah?" Hai, nyan hana kapatéh, ka keukarasa keudroe keuh. Ilôn barangkapeue jih kapeugah Iblih hana kupatéh haba kah. Dudoe ibeudah Iblih meusumpah. Demi Allah, Adam, lôn hana kupeungeut kah. Inni akhafu li rabbil alamin. Lôn ya ku. Lôn paleng teumakot keu Allah. Dudoe geutanyong lé Nabi Adam, "Meunyoe kah kapeugah ya keu Allah, man baroesa pakon kalawan Allah?" Ikheun lé Iblih, "Nyan keu urusan kah." Kana ureuëng lam gampông watée tabi naseuhat geukheun ka urusan kah. Nyan cara jih. Hana peue nak peutheun ide bang. Ha, sapat rumoh singoh. Dudoe Nabi Adam kon yö geuh keu Iblih. Peue treuk cit yö Nabi Adam, karena Iblih jeuet meusumpah. Neuhormati lé Nabi Adam nama Allah, akhirnya neupajoh. Nyan keujadian. Neukheun lé Nabi, aturan keu ureuëng hana seumayang, "Man tarakatis sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Peue treuk arti, wahai ureuëng nyang beriman, neupeugah lé Rasulullah watée nyan, "Man tarakatis sholati amidan," siapa pun yang berani meninggalkan salat lima waktu kepada manusia-manusia, nyoe pengumuman, kon lôn peugét. Ilôn, ata lôn baca, ata geupeurunoe lé gurée, lôn kalon dalam kitab, lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Meunyoe ka neuteupeue, alhamdulillah, man keupeue neujak peugah lom, biya ka kamoe teupeue, fazkur dalam Al-Quran, fa inna zikra tanfa'u lil mu'minin. Saling mengingatkan antar sesama, sesungguhnya haba meupeuingat-peuingat, haba naseuhat yang berbentuk naseuhat na manfaat kepada ureuëng beriman. Tameuulang sama dengan neupeugah lé Rasulullah, "Man tarakatis sholati amidan," beurangkasoe mantong nyang beuhe ikubah seumayang limong watée, beurangkasoe mantong nyang han tem seumayang limong watée, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Lôn hana kutanggong jaweueb, lôn Muhammad, Rasul Allah, Nabi Allah nyang neuutus geuyue peurunoe ureuëng droeneuh, bak lôn memang na geubi syafaat lé Allah. Lôn jeuet lôn bantu singoh ureuëng-ureuëng nyang memang ureuëng nyan mendapati bantuan. Lôn jeuet lôn bantu ureuëng droeneuh, tapi na syarat Nabi neupeugah. Peue treuk syarat? Nyang peurtama, maté droeneuh beuseulamat iman. Nyang keudua, seulama udeb neuh bék neutinggai seumayang. Nyang keulhée, teungoh neumeuudeb dalam donya, bék na keuzaliman. Padum macam? Lhée. Barô meurumpok syafaat Nabi Muhammad, syarat utama lhée macam. Nyang peurtama, maté dalam keadaan seulamat iman. Nyang keudua, seulama udeb, bék roh tanyoe ureuëng hana seumayang. Nyang keulhée, bék roh tanyoe ureuëng zalem dalam keuhidupan gob. Bék roh tanyoe ureuëng ilanya gob. Bék roh tanyoe ureuëng peusakét até gob. Bék roh tanyoe ureuëng iri dengki keu gob. Bék roh tanyoe ureuëng fitnah gob. Bék roh tanyoe ureuëng upat gob. Bék roh tanyoe ureuëng ba peusuna keu gob. Bék roh geutanyoe ureuëng nyang ngon gara tanyoe meuilanya umat Nabi Muhammad nyang laén. Meunyoe nyoe na keujadian bak geutanyoe, nyoe han meurumpok tanyoe ngon Nabi Muhammad. Makanya Nabi neupeugah, di antara nyang han jeuet neubri syafaat keu ureuëng hana seumayang. Man tarakatis sholati amidan, beurangkasoe mantong nyang tinggai seumbahyang seucara sengaja. Berarti na surah tinggai seumbahyang seucara hana sengaja. Toh contoh, tanyoe teungeut hana sapeue goe. Teungeut geutanyoe bak saboh teumpat, ka itamong watée seumayang, hana ureuëng cukéh-cukéh teuk, meuhana teujaga teuk. Kon han tabeudôh, memang hana jaga, nyan geukheun uzur. Adakala tuwoe geutanyoe lagée teuthueb, hana teuingat teuk seumbahyang ka trok watée. Dudoe tateupeue seumbahyang ka lewat watée. Bagah-bagah taplueng bak kulah, tatueng seumayang, tajak seumayang. Nyan hana desya, geukira uzur. Tapi nyang geukheun tinggai seumbahyang seucara sengaja, tanyoe memang hana tatem seumayang. Deuh tadeungoe azan, teutap tanyoe buet droe teuh. Meunyoe nyang peurara leumo, teungoh meugreb sapat ngon leumo lam weue, na teubiet-teubiet. Sabab pakon kalau habéh meugreb. Ileumo ieu ateueh awak peugah brok. Kah gengke sih. Ilôn hana kuseumayang ka jeuet leumo mai kah. Nyoe malam nyoe bèk ka woe keudeh ka éh inoe jeuet mantong sama dua teuh. Hai nyoe. Ureuëng nyang nan manusia geuyue seumayang, leubeh-leubeh ureuëng meuiman. Neupeugah lé Nabi, "Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Lôn han hase lôn tanggong jaweueb, hana pat lôn bantu, hai syedara meutuwah. Adak beurangkaban droeneuh neuilah daya, neuklik neumo ba-e, neulakée bantuan bak lôn, uroe kiamat lôn kubeuet jaroe. Lakée meuáh syedara meutuwah, Allah Taala han geupeuizin lôn untuk lôn bantu ureuëng hana seumayang. Nyan teungku bak seumayang ilée beu. Ka lôn iwang bak thot, keupeue tujuan taseumayang? Ngat lahé peurasaan geutanyoe untuk bantu antar seusama. Ngat gét peurasaan teuh, ngat gét keuhidupan teuh. Seuhingga keu masalah ceurita mualah bunoe di Singkil, ka kamoe kheun ramé-ramé rumoh nyoe tapeugét. Man pane péng, teumasok malam nyoe han malée ya lôn. Sabab kon keu lôn. Hana peureunah lôn hue céléng seulama na dayah Rohul Mudi. Adak aneuëk yatim nyang na sajan lôn jih peureulée biaya, lôn ka lôn anggab aneuëk nyang na sajan lôn, baik aneuëk yatim ataupun aneuëk mutui, aneuëk yatim piatu, soe nyang na inan di dayah, nyan awaknyan ka lôn kira aneuëk lôn, beureuti tanggong jaweueb lôn. Lôn meujanji deungon keuluwarga awaknyoe nyang ka trok u dayah, lôn teurimong aneuëk droeneuh, lôn bantu aneuëk meutuwah nyoe, seulama lôn mantong ék lôn bantu. Tapi, meunyoe lôn hana mampu lé lôn peulaku, aneuëk nyoe akan lôn puwoe u gampông, lôn jok bak droeneuh maséng-maséng. Nyang ka lheueh lôn peugah awai, watée geujak jok aneuëk bak lôn, lôn peugah, seulama ék lôn bantu, ubé ék dan nyang jeuet lôn bantu. Tapi bék neuharab bak lôn ban saboh. Kareuna ilôn hana peureunah kujak lakée bak po nyoe, kulakée bak po jéh, keucuali ka geuyue lakée, keucuali ka geuyue peugah, ataupun memang ureuëng nyan ka geujak keudroe geujak bantu, kon geujak bantu lôn, geujak bantu awaknyoe. Meunyoe han ék lôn pike lé, beurati aneuëk miet nyoe lôn puwoe u gampông bak thot. Nyang hue céléng teungku gohlom na reuncana lôn. Pakon? Beu-o lôn teujadi fitnah dalam keuhidupan.